Nijang Karbi Anglong Chinthong Constituency Committee ahin pen chepatirpi ponsi Amser Pathu Aklam along APHLC Sixth Schedule awareness lapen mass joining program ajaimek kangni pon. Bangso ajaimek along APHLC Central Committee IAS retired John Ingti Kathar, lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar, Vothatlangso LAC Bikrom Hanse, Samson Teron, Kursing Timung, Dhaneswar Rongphar anparta Women Wing maiphi Rita Kramsapi anparta APHLC along klem raprap do-an chetongdun. Bangso ajaimek along mass joining along bang 170 ahemtun atum chepa-okdun. Bangso along BJP bang 103, Indian National Congress bang 37, ASDC bang 30 chepa-oklo. Jaimek along Sixth Schedule alamthe lapen Bharat Kachari aron alo along ketokdak Article 244A pachun nangji lapen non malom social media along kachethangplup APHLC asong kachebahakji pu ahok kali. Moniram Teron APHLC asong along chepa-okdet pen lamthe kejai pon lake 20-30 lakh an bill kelongle ke nangne. Chinthong homosti arlo Amser along APHLC kangdang amei lapen cheroktok amei kebi pon along neli sitame chesong arap atum pen chetongdun longlo. Neli ok ingtang kring an ke kalilang. Puvoiphit ta dak pen birta nangpi jirding piklo, ha neli sose aphrang penlo. Chetong veng nangpo, amatsi pini Diphu rongsopi pen nangchelolo hem an. Amatsi hem hormu pu pe ri pu si piti kang rui rui amatsi phu vangphitlo. Nangcheklangdunlo, pini lam ningje-o-nedetlo neli. Seta nangcheklangdunlo kadokave ta, nangchingki chetonglo, kardom nangchipilo, hirjume nangpajirlo, neli ta ning arongpiklo lapen nangchetongdun atum anta ning aronglo pusi neli ta ning chethelo. Pen dak jasemet pini kangdang amei apot la bang 168 arat pini dak nelitum nangchepahamphangdun atum an aphan sitame itum song ahin pen chodeng pamelo lapen itum kachesong la ajak ke dingchetlang, laso along abangke thirthip pen angko nangchesakdunthip pen laso kachesong chunchetik abangke nang-arjapdunthippo pusi dingthelo lapen choningri ta choningrilo. Lapen neli along tin amei along ta ethe alam ningje, nelitum asong ahin ke la election vangtanglo, kilik vangtanglo apot to thurnang damnang, rat aphan pekroi damnang pu halaso abang kali. Nelitum ke ako lake rat ta lake theklong hur lake, amek hini no hini pen theklong hurlo, arjulong hurlo. Nelitum ke lake ningkan arjon ta sangse kedam, rat aphan kethan damlok, kemun damlok, ilitum methang ajakong do, ilitum edet elongri cheraikom nangji pu alam loksi nelitum kethan dam. Lasi neli puverlo, ha konatne erong along arat ke edonvet pusita nelitum kedam po dak ta. Athe emethang akhei ok evi isivetlo ke, dak kethan dampo. Seta nangli BJP, Congress pu non kaprek kaprek asong along laso kamatha abangke avedetji pusi neli matha. Athe alanglitum abangke non langlo pulotangte konatne akechi kebe arong along dak asuri avote do pulotangte hadak si ardi pidampo. Ta konatne methang Karbi Karbak arong, Inglong aso arong along tini don phot sokvet putangte ardi ke pipilo lake. Halasonsi dodo ke mati. Seta nelitum abang la kalilo, ede, ekhei isilo, itum e-ok evi isilo pulotangte konat ma kedo rongso rongbot an nelitum ke chihumri dam lapo, pachini dam lapo, lapen laso keklem athe abangke lahelo, itum edet elongri abangke cheraikom vek nangji, lapen det longri kacheraikom pulotangte lake neli new town e, nangli new town e, lake kadokave cherap rapet pette lake un-e. Lasi neli non amutpi kachoningriji pu abang lahelo, Karbi Anglong arat kedo-an non thangsong alam mathathepin pen, kaprek kaprek thang alam mathathepin pen laso kachesong along nangpachundundetji aphan nanglitum nangcherapdun tha neli puji pu abangke. Nangli BJP alongsi do tahai, Congress alongsi do tahai, lapen kaprek kaprek asong alongsi do tahai. Seta laso kachesong nangpachundundetji aphan nangcherapdun-ikdet tha neli puji pu abangke. Akaprek neli choningrilo. Mo hala itum edet elongri cheraikomthiplo pulotangte halaso aphi abang itum kachingvai angdeng hala le kapreklo. Seta la itum kacheraikom thekthelang ahut abangke nanglitum jakong pidunvek nangji neli choningriji abangke lahelo. Constituency along nangtum mass joining program kedeng don ko-an seta nai? Dak don 170 atum ke-ong-e ke BJP penlo, lapen Congress pen, lapen ASDC pen nangjoindun pini. Aning arong pikpaklo, APHLC along nangjoindun long apot. Lapen ako nangjoindun thu-oji lang pusi mo ta pu tekanglo alanglitum. Non heta pu. BJP pen don ko-an bak dolo sir? Ab neli labang hisap selang seta BJP ong-e lo. Sir Chinthong havar kevang pen koson nangli thek kanglong ada? Neli ke pule pudamte neli hem, neli longle ta jarso do ke dak Chinthong ne kevang po, lilo Chinthong kedo po abang ne. School ta do ke di hala Kungripi along. Vangver neli kevang ajir dingpiklo dak ke ningkan 15 bak dolo kevang na. Development amkha ke Lake development ke lake avepiklo ke di. Development ke avedet pusita choklo ke. Ya. Lasi manghu meme aphrang EM abang ningkan 25 bo EM keman. Kopi tong keklemlo ne alangli. Ba la aphrang seta son thai silo kopi tong keklemlo ne abang e. Klemkledet henlo jo. Ha? Gari ta heno-et pini ta. Humni gari kaheno pini ta. Lasi lake thangta cheplangpledetlo, suliledetlo, lasi netum kipu kangtung ke BJP, Congress, lapen CPIML, laheihui atum aphan ke lake kelang selet pu ta kalilo, latum ke un-elo lake. Ako non le nangthaithudet seta un-e lake. Athema latum aphan ka-control ke bang ha Delhi pen, Dispur pensi bang nang-control ke. Ako latum aphan ke ilitum si BJP, BJP pupo. BJP ke abinong Bongo Sena party ke lake. Bongo Sena atum aning kehang atik mesi klemlo, Bongo Sena atum si BJP along lutdun tur ke ante. Ane hala kadokave Hindu atum aning pedok nangpo amat RSS pusi chekrongdun ke latum. Seta RSS kali latum. Bongo Sena atum ke. La itum adet nangcherai, nangcheraiji aphan chot dei. Non itum hala Bongo Sena atum adet hedi. West Bengal do-etlo, number one. Number two, Bangladesh do-etlo, number two. Number three, Barak Valley do-etlo. Number four, Tripura do-etlo. Non number five, Karbi Anglong si ke Bongo Bhumi kepinchongji pu. Halatum adet, Bongo Sena atum adet, pho dopo, non, lapulo jo. Anke lapuson keklem atum aphan, la BJP atum si keklemlo, ante BJP along kedunji lang pu akam si avedetlo. Ba, ining si ke-oi nangji kedun pute ajahak atum ke si hok thu. Poisa longji min, a poisa long seta nangso nangsu atum ke dak dolongledetji. Pini chol.